channel Sajabila. Dan kali ini kita akan melihat burung dan ayam. Kita akan melihat burung ya, dan ayam. Nah, ini ayamnya warna belum biru. Udah ayam dulu teman-teman. Kita lihat burung dulu ya. Ini burungnya teman-teman. Yang ayam pun kali ya banyak. Yang teman kita sama-sama lihat ayam dulu. Tuh teman-teman, ayamnya yang terlalu banyak.